Bono riria nguminyoka naisire goika yaani ase ekuru bono iga naikire para ntete koenda nkamanya koigwa abakoni bagateba ng'a baria barabwo mbagokonya ka bakunche bono korwa abwo timaeti nase gotaboka nkanyora ndi mwana isiko ebikuro bigendererete bono. Nanyarete koba gakobotukana bono naringa amagoro kando gochia inse gochia igoro naki ngende bono emibere ende negendererete. Bono nabatiga abana bane na omosubati tabwati kende pi egasi yari gokora nere yarenge yaye gasi teyo ngomwa iye yokorema chichone era akarimi chikondo nachiari gochi ncherende teye abwate nokogenda tachieti chikondo echio nabo abana bakobayo chibono ngosaba eserikali enkonye omosubati oyo nona abana babwate oroche bakorware baende esukuru nochi na abagotiri baende esukuru are bare kobankonyera nonye na esukuru bare kobanyora esukuru nyone yaino babambeke bamonkonyera gose otio tabwati kende pi iga abwate enkoro yokogenda goturia abanto baare bono okogenda kwaye ime igachete ng'a chikorescue esujaa bono okogenda kwanende bono igachete arusete nonye sati ara na ekenyansi gioka ng'ende nchikokonya bono the process nariria bono rimobwaterane timu Wancho muligereria nkore nginga kwa ligereria omugano omotang'ania part 1 ya story iga buna twakora korwa ase esukuru ya Chinche konyora omugano bwa abanto abaiga bane babete bagosiria amagima abo ase oko echo yari gokunywa ase esukuru ya Chinche na ikire bakase enka yoyomo bwabari bachete korescue orio mwabo bete kagosira agaria tiga nkwane no mong'ina oye ase encho no tora ase nkeiga nabo igongo kwana tori na ng'ina nabanya kenyero babiri batatu iga tonyore barabunga iba konyora ringana riga nkibo maete gore mugano iga tumaye kurwa sai gatandi togenda sanga karibu sana samali tanki kuruko Samari tankuru Beatrice Kerubonya Beatrice Paula so kumusiri mugako maybe abantu bali bagategerete chinse chigana boko introduce ototebinga ayenga ki amangana watse kunyanyora mugako guri tukeriga mwakwanete nere nagotetie gikiabete nyuma iringa niri tarachi gokorekana mwakwana bogitema akaende kibarua ono gawe inoke kibarua kya jinsa ikomiga aguri chingeni ara aguri abana bae ne sukari gocha ka kaikire kakanyora ebikuru bikoruguru ase esukuru ya Chinche agansaba chibuti akabeka agande nkwenda nde nchikorora kera gitagiachire omonto oyi obwaterani gume tore gose narusiwa agante yabeka bono ching'eni riko oruge mapema nkoira nande gocha bono inche kingenderete konya goprepare supper bwairire piere 12 yasoire 12 nkonyora omwana akominyoka gocha omwana ono omomura ori class 4 agonteine mama togokonya tata obwaterani igwe engoro ime nkera igitega abo Chinche yachiete akaba oyomo oyogorora amabera rende akabikwa ase kera gitekio erinde achi kobasibera oywo obwaterani igwe nari rende riraba rianyarete koba nere rikomobwaterani mwako ngasi gyakora kibarua gokora kigotara echae wana ngayu mwana gocha kurwera ko gotenga to konya tatanga yu mwana achite konyora mangana use bachite kom abana nabo bachiete mapema kuru ekera gakora eki kiabete kuru sanana abana nabo barenge borobo bagosoma ende nabo bagosoma esukuru eyi bona bana igo konyora mbara rwororo baroche ise binagocha egente giakorekana omwana nari aminyoka kurwora agacha gotenga to konya tata ngaki gwakorete bono riria nguminyoka naisire goika yaani ase ekuru bono iga
naikire para ntete kwenda ngamanya kuigwa abakwani batee ng'a bari baromba bakonya ka bakunja bono korwa ultimate nase gutabuka nganyora ndi mwana isike ebikuru bigendererete bono. Tosika ngwiguru inke yao bono iga nkigenderete iga ng'aki abana baringe mubwate obogima bwabo no mugako gokonya ng'aki bore so far bakabona iga mwakwatigaire. Nje nonya okure ntigaire abana bana isike babere bamura babere mwana ono omonene aringe form 3 ntuntu bwati nana ase tokorema iga akwenda okora ekibarua erinde twanya akabesa gake twarwera nana abana abo esukuru inde bono tinkonyara kiagera natigaire inche bieka ende noe nkonyora nonya tomete nere ntuntu bwati kende kibarua eki naki nende noe igoturageri. Aya nkuchori bakora kibarua kende nanje tindi kunyora ekibarua kia rituko natara nonya echayi omonto ong'a naye na emieyemo nyara kobagorera endagera. Bono so far ekero bagokweresa kwachire komorora kwamororire ng'aki are buna asiriti obogima bwaye narete koba gakobotukana naringa amaguru kando gochinse ogochigoro gake ngende bono oboriende nagenderete. Mancho morigereria kero kurigereria omoswati iga nigare omorosu sana nande buna kwigure ng'a nke iga buna egendete ko bagendete konya komenya mwako noyo gakorire emeremo ya okwerigeria ase ogotora echae na koene kimwe efamily yaye nkoragereire abanto baye ngosoma bari nande nomoibori ase esukuru iga ya echinche abana baye no bagosoma abana baringa bagosoma esukuru batatu omoisiko oyo kabere omoisiko okabere ari grade 6 omomura ari grade 4 noyo ore omoko omomura ari grade 1 bonsi bino bagasoma esukuru ya echinche igo mogasukana gokorekana kori mapema nabo bari esukuru nabo baringa abo nabo barigerete kire gento buna bigekonya gokorekana ase esukuru eo ngokweresa bari mbarochi tatu mwao kagocha tatu mwao chinsa gocha morogo bona kumioka gocha kare kero gitagiachire nari bamoroche na borobo bamoroche gagocha ororo mpaka egera gutirimboka gochimia mbamoroche munakurusianga kwenda gochima chikokonya oria gasibe egere kere gitakenyare koba gekomubire gekomoreta iguru iri bono rira bariacha koirana nari basituka batama gocha sinchi bamaite tatu mwao no arenge ibi omong'ina iga mpuna eresire nere egasi agokora ne eyio okora chikonda sinchi okorageria efamily yabo noe nase bakorima bwate bamobwati taiyo bono obogima bwobo mogokora sinchi oko eneki ng'a konya gosukimora rituko bono pole sana abantu bande bari baesokiri ekuru esukuru gaiga kocha gosupport nke iga senchirende onsi gose mwarangerire gokorika statement gose gokwana iguru ya mang'ana statement ntwarika rende tugataibu tugendere kurubiria amatanga bono mono ntagenderete pole sana baba tintete kokorosia sincho okobori maswali mange maybe ase omonto okorigererete chinse echiga chia bono iga ribageri neriago gokwana nere omosamari omuya okorigererete oragokonya ase chingaki buna echiga onde otamanyeti emechando yago otamanyeti obororo borigwete nabi ekomaete rigu naye ribetete maybe nokwane nonde bwensi okorigerereti oranyare gogosupport ase emechando iga kwanyorire chinse echiga ibi nabo okwana barabose kamera iyo chigaki gento ndebasabe igori getigonkonya nkonya eri nanje abana bane banyare koba bagosoma erinde nanje
kisa kukia nyaga kisa kumanyekana na karo kinga nyaga na lengo ndwanirira abana ndi banyakora chise kera abana tiguna bake tingu banyara kubalinda nje mwanchu muligeri tigandete mamu mwabo omo oyo nyagusira elio nerache gukwana lakini ndende ntarache komoleta enamba yawe simu ngote simu simu ngote nuri namba yawe simu se ndo bansi urata go support financially go surata go wakira go te no impole go segeta senchirende onsi sencho komenyo ko igame bina bukuru namba yawe simu namba yana simu ni 01 16 86 15 94 ukunyirolia 01 16 86 15 94 Marieta Kekoleta Marieta Beatrice Kerubo Beatrice Kerubo Beatrice genda kole merinya sai namayete chinjira cha Kerumonto anda sonsi togote banga ntuli kumurusinya sai magosa sai ndo bakurwanira tiandete mamu abo elio nera kwana mwancha mutekere togenda ndale asa Marieta ngakekolo Yes Marieta ngoro ko batise banyaboke misuko mpole sana bapatseba asante aya ningo cha so iganya busira amwana yone yakore gasi okunya chicho na cyagokora mono na kabarwana cyakora ono una agakore kibarweke bena bono unachire yimugete kurwa buri kuri amambi kana bakore kibarweke okuri machicho ora una igweta ya makomwa bamwe ba bwatren turi bwagerio nere nwaringi ona agente buna tigaso imenera atikuba konya wabuna baringi nabagente bako biko onekera soime neliro barire ndelikawa ikaba mabikamoyi ikamubwadere ona nabatiga abana bane no musubati tabwati kende pi egasi ariko koronere ya yara yaringe yayi aste yongo mwa ye yokole machi chonera kalimi chikondo na cyari kuki dirinde te yabwate noko genda te chiti chikondo echo no babana bako bayo kibono ngo sabe serikali enkonye musubati uyu nona abana babwate uruche bakurwale bande school no tina abagutiri bande school wale bali ko bankonyera nonye ne school bale ko banyori school nyone yen babambike bamankonye basoti yotabwate kindi abona munaliga namoga nale mabunaliga musikoti yoka tabwati ande mwayigo kamenye tunali tabwati azakulima ni chikonde jwa akogenda babwaterana indi baragiria bana mwanchu muligeri by the way abuna nabate bimapema nga omo sacho yosirete wiga story senke gano moiboli bwe school wega nasa ega bakase school yo nasa tambe kule nasa asambe sana in fact asa nabo it's almost a kilometer korua se school yechinchere kilometer by the way ibere korua chinche paka gaiga nande karo kubwati ngo mwana oyo mo igari grade oyo egena ari klasi kumleseto class 8 class 8 na roro 6 no yonda alenye oyo mwana aleyemo ande manyanga abana balinge school bamaite gento gyakoreka ndi school mbamanyiti nga isengo jari aje ko rescue ono bakiri kuwasa tokia bakanyota tumwabo obwatrani guniriro baka karba chiete ko ikora banyota tatu mwabaaleze no bakasito bamoroje gago sawo chi mbamoroje gago so tatika karba kuran kuruga iga bachiete ko bakanyota tatu mwabanza arusi wim ngina naire saga yanga no balinge school abana balinge school yo lengo yomo yemo mura abandi skabali sebunago cyana nabaroje nka kurusyanga cyo basago cyingure yobona mwako yekia mungusete mono nelinga abayiga bali abakonye nabaro yari tune na maiteke barwa kiriko kunya cingo ande nawe manyete amaito manyiboli akarana nje tigangende ime ndo ngose ni mbakonye ngwa muroje ekaba murusime na yatabutulire ngikwaroje mara ndo kitetigare na nyota ali kebuse kiyoka abuta ali koryoka nenda rucho mutuku cya sengoreria ali gukurora
na roroji kuchimati karo tuchimutu ga kwa abutoire ya aba mabutolire teiga amaratari ngo ndikiri ke bute maragikai wana wo kalengale oyaro mwana okane wakanaro ai mwakasirite mancho murigereria ina reversion ya mama mwabo timate maybe ni yoro mo gako mu bikenyore kiga kwa na birata to gukora ili to genda se family ende ngao na baro to yunki bagwate namba yo mungi nawe na bekirega iga ndo wensi rata uko ne family go kuba support ya senchele ya mose ende na bogo contribute osina boko ba agresimi na no ko wakesimi yo kole mi mose wati ga senjo gusiririrwa mu gako ene nkega elio nyasani bakwenda gukonya nandi gwate serikali eso ime bakonya gagire twere boss batosu bakonya nonye omugaka tokuruka manager babo nyo mwakoyo monino kubuli chikura osero onsi pia tokosoa nonye no mungino tokurankurwa atwatokonye bonsi ga ntubwatikende handi muna bamenye tabaraga sikota kabuna kali aga no mwiso aga tabwatikende wachikonda na chibakonye pole sana mungina asante tiandete mo hayamo mo bwe kinyore kiga elio to chigokora samolenda nchende Reverend John Amisi Nyavera nonka kinyole kia kerenda nauna mwai wole umwano yuwo yo minto yusireta kuruka juse mnyaga garo yo minta nauna chakanyoro mugasukano yo wokogerwa neliroba itukolia lenge liechuma wano unasire maega utigira abana abake bale bane nyaroka ibere nabo murababere onse nande bale school bamire nigere nsibona bano unya gusiremira makora na yokulema chingoro bono na yegete bono kurwa chingole no bakoragera kora no bakubeka kora no bagusibya korwa pakitu bono na yegete ga ono muzubati uno bono mweka bono yegete omwali bono algo cha kusabanga swati yara gukonyerwa abana aba nabarabo basome baje kumukonya nabarabo abanyene bekonye ikiagara boni ganigere onyano konyole ndagera saya gara kemba bwati asaba korojona baranyole no nyane ndagera kibala konyole nchira bakonywe konyo no ndagera bana bakono school fees bwana nabasoma banande no nyusirita abana barabo bwate they are very pride bala ko ba support in a way aba bakwande school basoma baruka nande baje korosi sakwek na kerokyo keje gakonyeka wana ntwalo sababa raibaito na weru wisas waiwita mwana haya wale gotokonya maybe gotokonya se familia na baro bagenderere tungeshukuru sana njerende nera abantu bakoteba nga yali kunyarekana tali goja baswa kuse abantu bali baye twigasi bali baswa kumbe goja gutoliya ngo ubimo bwe alengo cha kobata swanga na batuli tukindi bon igabwate nkoro yakwana gutulia abantu bali bono kugenda kwa yime igajete ngachi ko rescue esuja bono kwana bono igajeta rusite none sati alene kenyansi gyuka ngende njuko konya on the process na lili babono limubwatira ne team igo umungana na unakwana gotali nge part of abantu bali bakora mirimali ya emo gako Joseph talenga semeremeli ya okora meremeli erabono igaji tukuro mirimo yaye agachaga ikira rusiri bikoro tu ya gari wetanga bana bikoro bere ngumbo ngamonto bwatraniwe akagenda nganje nibwato umanyi tigango ngende ndole bona kwoko genda na era gaja oseme talenga okora meremeli temona haki biamano moncho muligereri by the way sometimes heroes mbale bakoba abantu mbale bagwisokia mutu asingenche kare gento kia bande go segento ge gosarika baro basokia singenche guta rescue we find rare people bagotaka go sokia rescue mu bwabo singenche go konyo muntu onde ubwato mu cyando
abantu abange marange siku izi akarokora omochando beira abantu abange bagoswasa yinse inchigo chikosalia lakini konyora omonto oyomo ogoesokia singinchigo chikokonya okuriske obwimo bwayo bieko monyene. That is a hero. We count this person as one of the heroes barenge gochiko rescue oyo mwabo nebo okwete ngati togenda tumurusia ororo tabuturu nekera gito lakini baadaye akora kubuturu ere nera mission yarenge ono libaje tokokonya ere tabutoiri era rosurete male pia abona baje toko rescue abo baje toko ba pieces asa tiga konye nkeiga. May God rescue the family ya tigere maega through ayo ndigereti any well wisher ndubwensi mugambio ndubwensi otegerete liugiri ku Rwanda onsi ikenke gange asinga ncho kuba support abana mbali ba tatu bonse batigarite school and also the same school. I'm hoping nganya saya na bakonya omunyaruka naro monene ole form 3 era wasome school engao ondubwensi orata kuba support namba yang nanere gaiga abo ni nale omoroso sana any time ora nyale wake simigo konyoranga takunyara gukwana na boko request ondubwensi orange elia kuane nae elia nyara kuba support lakini ondubwensi ora tome 100 bob chiae 200 bob 1000 kulingana na nyasara gusukina bokuba support ya century ya mosende tigaturuga igatogenda se family ende ngao kuruororo togenda se family chigachion CP tokoletera mugano webwikirano elio na liora nyare komanyeki kiabete kurwa saiga kinyore kiga ya Nyamira county tigatumira nasa mugano gocha.